ตำรงปฏิเสธในช่องการเพลย์ซองนั้นครอบเคยมีหายบ่าช่วงตำรงปฏิเสธในช่องการปาเซกัมโปเซวินวิยังไม่เป็นตรงในหนึ่งบ่าเจอจุดเรียบซูในตัวออกนี้สมสารก้มมาการวิดีโอหรือภาษาละเลดเลิร์นเฟรนช์บ่าในช่องวิดีโอนี้ได้ในยื่งชมนมหัวใจจำเลขบ่าเปียเปิลจมวยนั่งบ่าตำรงปฏิเสธบ่าเนื้อป้าในช่องการประกาศปาเซกัมโปเซบ่าโปรปีวิดีโอมันม้วนชมทลับบานเจนโดยหายบ่าเตะตรงจมวยนั่งการประเนื้อป้าในช่องตำรงเพลย์ซองbà chân trong rồng lực làng vĩnh tiện tôn cho môi nên chỉ tu tới tầm rong phải xét bà dương vô nơ pa màu prá chân cứ dương từ vô vía tự đặt nợ om song kháng kệ gia sắp đai bóng bảy chân miền đây tham nơ pá bà kệ gia sắp đai bóng bảy nhưng vì nơi chỗ lo nơ pa anh đang trong cao khề dòng nè bảng chân trong u tì ho khề muối trong tham mệt bảng chân je vais au cinéma je vais au cinéma chân ở đây đã tới chia tầm rong phải xét trong bán je ne vais pas au cinéma je ne vais pas au cinéma chân như khơi thành đưa phá với nơi om song kháng bà kệ gia sập trong nàyอย่างนั้นbạn cho tầm rong bờ sân gì không cả này trong vô bị tạ đạn này không passe compose mình dương ban tầm rong ấy chân này dương mơ tầm rong chân tầm rong không cả này này ca pra bạn passe compose chân cứ dương vô nơ phá đã om song kháng auxiliaire être ឬមួយក៏ avoir ចឹងយើងមើលតម្រងរបស់វាយើងបាន sujet បូកជាមួយនឹងបាន ne បូកជាមួយនឹង auxiliaire être ឬមួយក៏ avoir បូកជាមួយ pas ហើយបានយើងយក participe passé យកមកដាក់នៅត្រង់ផ្នែកហ្នឹងបាទអញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹងបាទក្នុងករណីអ្នកទាំងអស់គ្នាអត់ទាន់បានមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំតាក់ទងមួយការបំបែក passé composé អាចចូលទៅកាន់ YouTube channel ដើម្បីមើលការបំបែកបាទ passé composé បាទឬមកខ្ញុំដាក់ link នៅខាងក្រោមវីដេអូនេះបាទអញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹងកន្លែងចំណុចត្រង់នេះនាំមកយើងបានអញ្ចឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាបើក្នុងករណីខ្ញុំមើលទូទាស់ Hier j'ai regardé la télévision Hier j'ai regardé la télévision អញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំយកវាទៅដាក់ទៅជាទម្រង់បដិសេធខ្ញុំត្រូវសម្លឹងមើលបាននើប៉ានៅទៅណានើប៉ាវាត្រូវនៅអមសងខាង auxiliaire avoir បាទត្រង់ផ្នែកនេះ add ឬមក avoir ប៉ុន្តែ clear របស់យើងគឺវា avoir នៅមកខ្ញុំបានអីទម្រង់បដិសេធ Hier je n'ai pas regardé la télévision Hier je n'ai pas regardé la télévision ចឹងឃើញទេនៅប៉ាខ្ញុំដាក់អមសងខាង auxiliaire ដល់ពេល participe passé បាទ regarder នេះខ្ញុំរុញទៅខាងក្រៅឃើញទេបាទអញ្ចឹង clear មួយទៀតបាទអញ្ចឹងខ្ញុំថាម៉េច il y a 2 semaines je suis allé à la bibliothèque il y a 2 semaines je suis allé à la bibliothèque បាទអញ្ចឹងយើងឃើញនៅក្នុង clear នេះការប្រើប្រាស់កាល passé composé គឺជាមួយនឹង auxiliaire être ត្រង់ផ្នែកហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំយកពាក្យពេនជាមួយនឹងទម្រង់បដិសេធមកដាក់ខ្ញុំយក ne pas មកដាក់ទៅតាណាដាក់អមសងខាងបាទ auxiliaire être អញ្ចឹងដែលនាំឲ្យខ្ញុំបានអីបាទ il y a 2 semaines je ne suis pas allé à la bibliothèque il y a 2 semaines je ne suis pas allé à la bibliothèque អញ្ចឹងយើងឃើញអ្នកនរគ្នា ne pas វានៅអមសងខាងបាទអញ្ចឹង auxiliaire បាទ avoir ឬមួយក៏ être បាទក្នុង clear ទាំងពីរដែលខ្ញុំឧទាហរណ៍មុនហ្នឹងបាទចំណែក passive passé យើងរុញចេញទៅក្រៅនៅក្នុងផ្នែកហ្នឹងបាទអញ្ចឹងអានេះគឺជាការបង្កើតទម្រង់បដិសេធនៅក្នុងកាល passé composé បាទអញ្ចឹងចំពោះវីដេអូនេះយើងមានតែប៉ុណ្្នឹងអ្នកនរគ្នាណាបាទអញ្ចឹងយើងជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយៗទៀតបាទ merci beaucoup au revoir